O video ni nokni borok nukbainai. Sara Tripura nukbainai video. Oro phan khina muchungo. Oro khina nangya, khina nangya. O kaham jaga achuk di bono, kaham jaga achuk di, kaham khe achuk di bono, kaham. Bo kharnai tabuk khana naikha. Peno khiri, peno khiri. Bai. Khiri ta. Hukan ta ni. Khira musa oro khiri. Oro khinai. Khiri. Nwng bahai khe bono siniwi bo khai. Khare rom de ano. Peno khi mama. Khiri, khiri, khiri. Amo cheke siri, siya da. Peno khi mama. Nwng kam hamya tangnai cheke nwng siya da. Jotono lamsoko Kokborok Elaptari channel o. Laithanai salo chwng norok kaisa tonglai manjakmani eba chasamai chalai manjakmani kok sawi khwnarkha. Display nugwi tongma chwlani mung wngkha Johnson Molsom tei bwrwini mung wngkha Konika Debbarma. I chwla bai bwrwi bahai khe chasamai chalai manjakha hwnba chwng o video jaga chikonsa kok sawi norok jotono buji rwnai. O bwrwi Konika Debbarmani bwsai hwnkhe Teliamura rail station o samung khaina thangkha. Aro thangphuru bini bwsai khoroksa chwla Johnson Molsom bai sinikha. A bagwi bwsai Johnson Molsomni phone nawi bihik Konikano call khaiwi tonwi rwkha. Yagulo kheno o Johnson Molsom i bwrwi Konika Debbarmano basi basi hinwi salbrum kok samang borok kwnwini kwcharo hamchalai thangkha. Amo hai khe hamjak tongma jorano Konika Debbarma i bwrwi tei khoroksa chwla Johnson Molsomno mwnai mwnai hinwi nogo ringhorwi olo chwla Johnson Molsom bo o bwrwi Konika nogo thangwi yagulo khe tei tamsa khorni room kaisa hapkha ba chasamai chalai A to Z class khai joto A for apple, B for ball thangbai khe ta. Abo hai khe Johnson Molsom bai Konika Debbarma tongthok chathok khe tonglai tongmani saltham salbrwi ulo kamini joto luku saimani i chwla Johnson Molsomno swprak laikha, yak kisa tise bulaikha. A jorano Johnson Molsom hwnkhe bujama bujama khi kha kupruwi ma kharsoka. Mane khi simi kupur ako khe do, khi bo kupur kha, swtwi bo kupur kha. Khi swtwi kupurwi a pen kanjak pen bisingno pura leta pata wan kormo sai thangbai kha. Hai phano kamini lukurok bo i Johnson Molsomno bunani yakar liya eba khi kupurjak khi bahai mwna phano yakar liya, ulo khe khari phano thangnai se hinwi. Ako belaino uanama singsa mwnwi kothok bwlai hai diba. O kamini luku hwnle bula khe bula khe bahai khe amswk khe khi kha kupuro ri kha ba. Je o bujanai Johnson Molsom je chasamai tonglai manjanai o chwla ta bwswk kiri khana. Olo khe tha chokmani hakor se habwi huijak tongsi phu. Tei aro bahaino khi kupurwi first phaijak abo. Morasano buini bihikno basi basi hinmang tongwi paikha, swprak bo paikha. Tei kamini luku bai bahano swprak jamang swprak jama khi kha kupurwi swtwi kupurwi tongna nangjakha. Bwswk kosto wngkha na bini abo kunu jaga phano profit se manliya na. Je bwrwino basi hinwi thangwi aro tongthok chathok khe tongmani o swrapsa tongthok. Yakulai kheno o swrapsa tongthokni se bwswk birman mani khi kupurwi peno khi chwi ma tongjakha na. Ha, khairoknai se hai bo bwlam tirok bo. Abo hai khe tonglai manjakha Johnson Molsom bai Konika Debbarma. Yagulo tamo khe hinba, yagulo i bwrwi Konika Debbarma bini chwla bwsai bai call khai kok salaikha. Aphuru bwsai sakha, "Nwng ano se hamjak tongo, nwng to ani bihik se, ang to nini bwsai, nwng amai tongya diba?" Amo hai khe bwsai swngphuru o Konika sakha, "Ang tabuk tei nwng bai tongwi manliya, ang tabuk i chwla Johnson Molsom baino thangsinai, bo bai se hamjagwi tongsinai," hinwi i bwrwi Konika sakha. Mane tangwi hinba, aki bini bwsai bai jena tongmani to wngwi paikhe, hai phano tabuk kwtal dol Johnson Molsom bai se thwi chai chasamai chalai manjak paikha hwnkhe ba, a bagwi bwrwi Konika puilani bwsaino yakarwi tabuk je tonglai manjakmani, chasamai chai manjakmani Johnson Molsomno bini logi thangkha abo hai ta. Paithago Johnson Molsom bai i bwrwi Konika yak romwi chol kwrwi khe thanglaikha. Mane tongthok chathok kheno yak romwi hamchalai thanglaikha hwnma kok ta. So chini dara baitolni mwnai song norbo hwnkhe. Ta je bwrwi Konika Debbarma bai bini bwsai kok samani abono khwnawi naidi. I bwrwi Konika Debbarma alka chwla bai chasamai chana bagwi bahai khe bini bwsaino yakarwi kagwi kwlangkha o kok samani norok bai khwnawi naidi. Tei paithago joto lukuno chwla wngthung bwrwi wngthung chwng abono sana muchungo nijini bihik nijini bwsaini phone number kunu dino kebono langka phatsa bisas khai ta rwdi. Olo khe i Konika Debbarma bwrwi bai Johnson Molsom kahai chwla kwthalaiwi tamo wngthano kunu kebo siya hai diba? Nwng to jesa borokno phano dara bai baswi kumui hinwi phano nini logi songni number riwi riwano kok salai tong kunu wngya hinwi. Paithago hwnkhe dara mwnai baswi tamo rok hinwi phano, kumui rok hinwi phano halok boi thangno, amo nwngbo angbo chwng joto siya. Abagwi puila ni simno uansukdi, bujidi, kaham hamyano khwnadi, amswk se chini main kok. Konika Debbarma bini bwsai bai last call khe kok samani record khwnana swkang norok display kaisa ATM card nugwi mankha na Nihar Tripura hwnwi. Kebo o Nihar Tripura ni ATM card mungwi kwmajak tongkha eba Nihar Tripura o video nai tongkha hwnkhe display phone number rijak tongo 8731893878. O number o call khaiwi Nihar Tripura nini ATM card no naphaidi, kebo jati gosi phano nugwi tongkha khe ba sawi rwdi Nihar Tripura no. Sati kok joto sadi. Twi wngkha ta tang na sa. Tam kok ta bo ako sala na. Je sati kok sadi. Kam khaina hi phaya koi kam khai, altan bai kha, altan bai koi ang rang rohoi mai an yang pun pharoi ako oi, tongmani. Ge puni puisa bo mansu ya, miya o photik thani 500 rang nai to kari rohonai nai tini, tini thanai manai ba, tini horo ano boi thu chao hinoi lombo. Char din oro tongmani tamo nwng oro ahanda tongkha. Nok kaisa o. Nwng tabuk tam hin? Te tam hina se ani man son kori khe te tam hina je gosi ma abo wngnai ta te tam kha sa. No ang bai da wngno na bo bai thangnai sala tabuk. Nwng atwkhe tongkhe wng hai da. Nwng a phaikha hwnkhe no khogo, buraio, suraio, khe nije nije no khalo. Ehe, ang to, ang khana sokoinai nwng ang bai thana dai no. Nwng bai bo tongli ang te. Nwng tong, nwng bai tongma nwng ha, ha, ano o phai sasti ri samnai. Bo chala bai thanjini hingke bini kok paikha. Diya, diya. Nini o bukung ko age bo riya hinoi, te waisa naiga di baba no hinoi no naharoi tabuk o dosa wng tong ani. Bare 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 nwng abo tini saja ri maya. Ni tabuk nwng sadi ang phaina da. Phailiya nwng te phaina nangliya. Ke nwng bo bai thapinai. Thana nangkhai thana ta tap khai ani. Nasiko oro post khai oro no. Wansuk de kisa. Ang khai, ang khai to nono map sani ba na, na mo. Acha khana di, tabuk ni bihik to direct saka bo bai thajina hinoi. Chwng tai narwk mali ari hosine bo bai no.